Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena ba arguidu CRAM, tanba alegadamente foti telemóvel no osan dolar 200. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e realiza prosesu julgamentu ba krime furtu agravadu ne'ebé alegadamente arguidu CRAM foti lezada Nuria Naziru nia telemóvel ho marka Vivo no osan dolar 200 iha lezada nia kuartu laran iha área Kampung Alor. Iha sala julgamentu lezada hatete ba tribunál katak, iha loron 2 fulan Dezembru tinan 2022, tuku 4 madrugada, lezada toba hela ho nia oan, derrepente arguidu CRAM iha ona kuartu laran, nune'e lezada husu ba arguidu, no arguidu hateten polísia mak duni nia, nune'e nia tama sala lezada nia kuartu. Maibé hafoin ne'e arguidu halai sai no lezada haree telemóvel ne'ebé rai hela iha meza leten la iha ona. Arguidu ho lezada nu'udar viziñu, nune'e dadeer lezada bá arguidu nia uma hodi husu tuir telemóvel no osan ne'ebé tau iha telemóvel kotuk, maibé arguidu la iha. Antes ne'e arguidu mós hatete ba tribunál katak momentu ne'e nia tama duni ba lezada nia kuartu, tanba nia ho kondisaun lanu no altura ne'ebá polísia duni nia, maibé nia la foti lezada nia telemóvel. Ho aktu arguidu nian ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime furtu agravadu. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena mínimu ba arguidu, tanba faktus provadu katak arguidu tama ba lezada nia kuartu no iha biban ne'e lezada nia telemóvel mós lakon. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu absolve arguidu, tanba faktus la provadu katak arguidu foti lezada nia telemóvel ho osan. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 27 fulan Abríl tinan ne'e hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.